ចាសួស្តីបងប្អូនអ្នកទី9អ្នកគ្នាថ្ងៃនេះយើងមកបន្តលំហែកណ្ដោបជារបស់យើងជាបន្តទៀតណាដែលលំហែថ្ងៃនេះយើងចូលដល់លំហែវីដេអូលេខ28ដែលអ្នកគ្រូបានអសនចេញពីមេរៀនថ្នាក់ទី9មេរៀនទី9ចម្ងាយរវាង2ចំណុចណាដែលលំហែថ្ងៃនេះយើងចូលមកដល់លំហាត់ទី28នេះអ្នកគ្រូបានអសនចេញពីសភៅសួងអរងរបស់យើងណាគឺស្ថិតនៅក្នុងទំព័រទី104ណាណាអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើដំណោះស្រាយនៃវិធានលំហាត់របស់យើងអូនកុំភ្លេចចុចឡាចុច Subscribe ហើយសញ្ញារូបកណ្ដឹងអ្នកមួយផងដើម្បីបងប្អូនទទួលបានលំហាត់ថ្មីថ្មីដែលអ្នកគ្រូផុសជារៀងរាល់ថ្ងៃតាឥឡូវនេះយើងក៏លេងមកកាន់ប្រធានលំហាត់របស់យើងទាំងអស់គ្នាតោនអានមើលគេមានអង្កត់ពេអងពេដៅដែលពេអងមានករណី x អង y អងហើយពេដៅមានករណី x ដៅ y ដៅណ៎ណាគេឲ្យមួយទៀតគេសួរថាអូចូលគណនាកូអរណីចំណុច a និង b អូស្គាល់ពាក្យកូអរណីហ៎កូអរណីនៃចំណុច A កូអរណីគឺ x y អូនណាហើយកូអរណីចំណុច B ក៏ x y ដែរតែគ្រាន់តែកូអរណីរបស់ចំណុច A យើងតាំងដោយ x a ក្រិច a ហើយកូអរណីរបស់ចំណុច B គឺ x b ក្រិច b អូខេទៅទៀតជាចំណុចចែកអង្កត់ពេអង្គពេដែរជា3ផ្នែកស្មើស្មើគ្នាអូយ៉ានេះកន្លែងនេះពាក្យកលឹះណាអស្គាល់នេះហ៎អស្គាល់ពាក្យថាណែអចំណុច A ហើយ B ហ្នឹងជាចំណុចចែកអង្កត់ពេអង្គពេដែរជា3ផ្នែកស្មើស្មើគ្នាស្គាល់3ផ្នែកស្មើស្មើគ្នាហ៎ឧទាហរណ៍ជាឧទាហរណ៍ថានេះអង្កត់នេះពេអង្គអញ្ចឹងណានេះពេដែរអឺអញ្ចឹងយើងស្មានមកយ៉ាយើងស្មានកន្លែងនេះមកណែអញ្ចឹងកន្លែងនេះតាំង A B អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងនេះ AB ហ្នឹងចែក AB ចំណុច A ហើយចំណុច B ហ្នឹងវាចែកអង្កត់វាចែកអង្កត់ PO PO ហើយ PD ហ្នឹងជា3ផ្នែកស្មើស្មើគ្នាណានេះនេះ PO ទៅ A នេះមួយផ្នែកពី A ទៅ B មួយផ្នែកពី B មក PD ហ្នឹងមួយផ្នែកអញ្ចឹងបាន3ផ្នែកស្មើស្មើគ្នាអូខេតាអាហ្នឹងមានន័យថាអញ្ចឹងណានឹងមានន័យថាអញ្ចឹងអីហើយអ្នកគ្រូស្រុកធានលំហាត់មកវិញណាធានលំហាត់គេចង់និយាយថាអញ្ចឹងគេថាគេមានអង្កត់ពេអងហើយពេដឺហ្នឹងដែលពេអងហ្នឹងមានករណី x អង y អងពេដឺមានករណី x ដឺ y ដឺហើយគេឲ្យយើងគណនាករណីចំណុច a ហើយ b អូណាអញ្ចឹងគេឲ្យយើងគណនាករណីចំណុច a ចំណុច b ដែលសមត្ថកម្មគឺប្រាប់យើង a ហើយ b ហ្នឹងវាចែកអង្កត់ពេអងហើយពេដឺជា3ផ្នែកស្មើស្មើគ្នានេះមានន័យថាអញ្ចឹងតោះឥឡូវនេះយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើដំណោះស្រាយយកតែម្ដងកូអរណីមានន័យថាតម្លៃ x ហើយតម្លៃ y ណាតោះដំណោះស្រាយយើងរកកូអរណីនៃចំណុច A និង B តើឥឡូវយើងគូររូបសិនមកអូនយើងគូររូបមកតោះគូររូបឲ្យមើលសិននេះ A D នេះវាមាន x prime x អាចឈរនេះខាងក្រោមនេះ y prime ខាងលើ y ហើយកែងនេះក៏ល្អតោះឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមដៅពេអងពេអង x អង y អងណាពេអងជើងនៃគ្រូតាំងឡើយនេះ x អងមកអឡើយនេះ y អងដៅថាកន្លែងនេះចាស់ណាអមជាមកភ្ជាប់ជារៀង4ជ្រុងមកលេខមែនក៏បានដៅកន្លែងនេះក៏បានដែរគ្រាន់ថាអូនចង់ដាក់ y អងនៅកន្លែងនេះក៏បានដែរដោយសារវាមិនមែនជាតម្លៃលេខណាជាការតាំងរបស់យើងទេអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺ p អង p ដៅ p ដៅទៀតនៅគ្រូតាំងកន្លែងនេះ x ដៅតមកទៅទៀតហ៎គាត់តាំងឡើយនេះ x ដឺឧទាហរណ៍ណាឃើញទេ p ដឺមាន x ដឺ y ដឺ
chơi gạch đơ nó lại đi cho này shop bị anh đơ mày gạch đơ má ok. Chờ nắng cứ bây giờ họ cúp cho mắt cùng gặp bây ông bây giờ mắt ok hả ta má dân nhẹ việc bay cho này mới bì dân cha nè ta dân ca ca bán man bây giờ thì ta dọa biên cả là cùng bảy bò tuột đấy cho nên này khu tàng é tan chỉ là bề chờ này anh cúm á lập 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 này má bạch mà này má thế nhớ nè chân e nó coi đây này chỉ là e nó cứ anh é hay nó cứ y cái là e anh á hay chỉ này cô này o đồ này đây chỉ là bé cửa này thì lại cho mày ếch mắt cửa nó ếch bê rồi hay càng đấy cứ y cái là bê rồi. Chứ ăn cọt á ăn cọt nó ghi chỗ này e chỗ này bấy với chàng cọt pay on hay pay on pay đơ nó chịu bay chỗ này smart cái gì vậy nè má pay on e có smart e bay có smart cái gì bị bay được pay đơ có smart cái gì thuật pi mà tao giờ rồi cái ta hello dân ta tiết cái ao giờ rồi có ở đây này chỉ là e bay ở nè chứ đòi câu O ở đây này chỉ là E B đòi E này cứ câu này viết cứ H A rồi A on chân á nè cái nhé chỉ là E lẽ má mà H A rồi A chỉ là B câu này viết H B rồi B ok cái dân họ câu này chỉ là A chỉ là B mình chẳng chọc ấy đó nâu miên tiệt chân yên còn là đăng tha cô này chỉ là é cứ ai cứ é cô này này chỉ là bé cứ bay cứ bé và cô này này chỉ là xé cứ ai xé cứ xé tạp biệt tha cô o này mình này tha làm lại ai gì cứ nó không năng á ta lớp ta tiệt mơ rụng ôn mơ rụng á ôn mơ rụng á trên cái bàn mấy dân miền chỉ là e hay b nắng cứ mày ổn chạy chai ăn cọt á chỗ này A B nó vì chai ăn cọt P O P D chia màn chỗ này smart kia chịu bấy chỗ này smart kia bấy chịu bấy chỗ này smart kia nhưng chân mình này thế nụ cái bàn này cái ổn A A đó chia co rồi này này chỉ là cái đảo P O hạch bầy ok nó cái bàn thì muối cứ é chia câu o đợt này nè chúng nó cái đá bay on hạch bầy on toán đấy mấy này khởi nhé này em mà nó cái đá khởi nhé đó chân é chia câu o đợt này chúng nó cái đá bay on bầy mũi điện bay bay chia co lần này cho nó cái đá é e p d chẳng nghe ông mất hơi nhé bay nó cái đá là bay chia co o đầu này chùm nó cần đá e p d và ta tiệt chân cái lưng này thì làm hạt nắng cái tha chỗ này e bấy chàng cắt pe on pe đây chịu bay chỗ này smart smart cái chân mi này thả é chia chỗ này cái đàn này pe on bấy hay bấy chia chỗ này cái đàn này e pe đây nè cái này nữa nè ta lấy những chập ra và to tiệt những chập ra và to tiệt á đi muối é chia co rồi đấy chỗ này cái đàn pe on bảy nè nhưng é chưa có nên nên chuyện này cái đẹp pay on bì chứ này score pay on này score bì ấy
chân nhân xây mắc á miên cô này ghế cô này chừng là cái đá mới rung mình vậy ớn ba này ghế ếch bọc bây ón nè cô này chừng là cái đá cô ở đây chừng là cái đá này ăn cắt bây ón bì ôn ôn chăm rung mình cô này chừng là cái đá lấy ủa thứ hai bởi xin chi cô này chừng là e cứ ếch é y cái đấy é hai cô này chừng là bì cứ ếch bế y cái đấy bì chẳng á chứ rung mình cô này chừng là cái đá chứ nhân tan là sợ anh mới này khu tan là sơ ấm như nhá ấm chưa chuẩn được đá nặng cọt e bay chứ còn này giờ áp xi bộ áp xi mà này giờ ấy é bộ ấy bé chạy chỉ pi má hay o rồi này bộ o rồi này má chứ y cái này é bộ y cái này bé chạy chỉ pi ok anh đang rung muốn con này cho này cái đèn nè hello e với chưa con này cho này cái đèn pi on bì é e với chưa con này cho này cái đèn pi on bé để khu xe cơ này pay on pay đền được đã còn lại nữa nè pay on cứ ấy on y cái on pay đó cứ ấy đây cái đây ta chứ đi phở biển là ngay ta chứ é chưa cô ở được này chùm nách cần đáo nay pay on bì nhưng chấn cây ban é e bởi dưỡng ta ôn mơ mơ bay on hay mơ bay anh mơ bay on hay bé nè bay mới nè hay bay on mới nè chân do áp xi bộ áp xi chạy chỉ pì chân nhân bạn ấy bé xi vía thì nhớ nó mơ bay hay bay on nè bộ nè muốn cả bạn đấy đó ta chân ấy bé bộ ấy on bộ ấy bé rồi khi nè chân ấy bé bộ chỉ mới ấy on lơ pí hai ấy cái nè bay on b nâng y gạch đờ y gạch bé bô chiều mùi nâng y gạch y gạch on chai chì pì họ mùi tiết b chứ cô này chừng này kì đẹo e bay đờ mà đò ta nâng bế lúc muốn nâng chai chì pì ta chứ cô này này chừng này kì đẹo e bay đờ chứ này e bay đờ lấy bay đờ nè chân e mới nè bây đơn mới nè chân giờ áp xin bỏ áp xin chạy chụp bì chân ếch é áp xin đi ếch é áp xin đi ếch đờ chân ếch é bộ ếch đớ chạy chụp bì o đờ nê y gạch é bộ ao o đờ nê bê đơ y gạch đớ chạy chụp bì ok tỏ và tớ tiệt chân đi chia rung món con này chưa cái đá này chưa é đại dương đại sao e vi chia cho cái đàn này cắt pay on bấy cho này còn do áp si bao pay on hay áp si bao b bông chốn cái chai gì pí hay năng o này bao pay on hay o này bao cho nó b nó chai gì pí khả năng đôi khi nhé đối xa b vi chia còn đây cho cái đàn này e pay đó chân on còn là hồ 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 bấy on còn là do áp si bao e bộ áp si bao pay đó chai gì pí hay o này bao e bộ o này bao pay đó chai gì pí áp si h o này y cái on trắng mắt và to mắt on tầm ông tâm tôi chưa bỏ quán xong mấy kè nè ta to mà khen nè ta ông mơ anh ấy là sợ bê nè chân nôm áo ấy lấy é chân người ông khơi nhé anh nắng mình chưa đầm lại bỏ ấy é chân ông nắng ấy é chân ấy é cứ smile chỉ mười nắng ấy bé bột ếch ón chai gì pì cô đây đây chuẩn là cái đèn e này nó vi chia chuẩn là cái đèn này còn pì on bì chứ nè e này mình cô này ếch bế bột ếch ón chai gì pì pì này hay y cái bế bột y cái ón chai gì pì chứ e nữa vì mình ăn xin là đi ở nè ôn tâm á hay nhất mà đông đó ôn tâm á chứ ếch e với nè à một nâng á à đồng lại một tầng mu lưng á à mà đông tầng mu ếch bế bột ếch ón lưu pì nè nâng ếch e chứ ếch e smart ếch ón bồi đó ở xung tốt HS mà là HB bồi dọn là L2 nè khá này cứ khá năng cứ chưa đầm lấy rồi bó Y kìa ổn Y kìa bó bó E chứ Y kìa E cứ smile chỉ mới là Y kìa B bố coi Y kìa ổn chạy chỉ P nè to tiệt cho con này này chỉ là B buồn quá nè con này này chỉ là B cứ cứ mà đông bằng năng ấy mà đông bằng ổn năng cứ chia bó ếch bề nữa nè chân ếch bế chân viết mà nâng ếch é bột ếch đớ chai chữ pí
hai y gạch bay nè mà đông bên nát cần ăn cứ chưa được bao y gạch bay nào nè chân đi thằng này đá chứ y gạch bé chứ biết mà nâng y gạch é bao y gạch đớ chai chữ pì nè như nhân tăng mấy ca tiên muối mấy ca tiên pí mấy ca tiên bấy hay mấy ca tiên buồn là bấy đọc ra nè tỏ bà ta tiết cứ dân bò lịch pi mà khả này máu chẳng lịch pi phò chạy bằng lịch phò cồn chẳng á chạy bằng phò cồn chẳng bằng pi ạch é mà ạch bế bột ạch ồn ta và ta tiết thở được khí nế bò lịch pi mà này máu chẳng bằng pi y gạch é nè mà nâng y gạch bế bột y gạch ồn được khí nế bò lịch pi mà này máu chẳng pi phò chạy bằng tớ phò cồn chẳng pi ạch bế mà ạch é bột ạch đớ chẳng á ta cái này bỏ lịch pi mình đi máu chứ ban pi y gạch bế mà y gạch é bô y gạch đờ cô đau nhất hồ ạch a gạch a nào nè cô này cho này a bế đây cô này cho này a bế cứ ạch a gạch a nè ngay hay ạch bê gạch bê ta này cố chăng ban a hay bê đâu cho cái này nè chứ này cố bỏ ạch bê mình đi ạch bê bốc bỏ màu đỏ chứ ban pi ạch a đỏ ạch bê mà ạch ón đôi khi nếu bay gạch bay tàu gạch bay nó đi pí bốc tàu đỏ chân pí gạch é đỏ y gạch bé mà y gạch ón đi đôi khi nếu pí gạch bé đỏ gạch é mà y đỡ đi đôi khi nếu pí gạch bé bỏ y gạch é rồi nó đỏ y gạch é mà y gạch đỡ đi chơi mấy ca tìm mua quý mấy ca tìm pí mấy ca tìm bấy mấy ca tìm buồn to và to máu dương chặt do số mấy ca có ba x mũi x má chân lịch mũi mũi lịch bấy hay lịch pí mũi lịch buồn nằm bay đó sẽ hỏi x e gạch e hay x bay gạch bế chẳng thế nè chặt đám to từ một này ơn mơ á anh khuyên dậy sao thằng mấy á nó không nâng đáy cái ao dương hồ cồn đấy đây chỉ nói a b chắc là bơi hồ cồn đấy đây chỉ nói a b tim mua là anh thầu đăng pịa hai chỉ nói a b vì chạy ăn cọt bay ăn bay đây chịu bay chỉ nói smart này chắc đây là khu ban cu khu màu vì hàng nền chấn đấy nè chấn bay ăn bay đây nè thế nền cọt bay ăn bay đây hay chỉ nói a b vì chạy ăn cọt bay ăn bay đây chịu bay chỉ nói smart này mình đây thành chấn và to má cái ao dương hồ cồn đấy chỉ nói a b cho anh thầu đăng hai cồn đấy chỉ nói a cứ a cái a cồn đấy chỉ nói b cứ b cái b cái prap nè này khu xe tha dương miến chụp lại a bế chàng cọt bay on bay đỡ chịu bay chỗ này smart kia chịu bay này smart kia nhớ á chứ miền này tha a nó chia chỗ này cái đàn này bay on bế nè này khu xe bay on bế hay chỗ này b nó chia cô ở cô này chỗ này cái đàn này a bay đỡ miền này là nhớ và tao máu này khu ăn được qua tao luôn một cô này chỗ này cái đẻ đây là khu bàn giấy bị hàng muốn á và tao mà tiếp cứ này khu tầm này khu tầm á chứ là này chỉ cần sạch bài chữ S chân H S chạm vào đom nắng y gạch S mà vào đom nắng anh đi H B mà vào đom nắng y gạch B mà vào đom nắng và to tiếp này khu khoản là bao lịch pi đó lịch pi này phải ở trái bao tới phải cốn man phải này và to mắt này khu khoản là tục nhạt so A B nó chụp cái gì A B chứ là anh khu nhạc B mà đi má thế nhé chứ là cái này dùng bao máu đồ ăn đồ nhà đi bao y gạch B mà đi má đi bao H M đi má bao y gạch M đi má tập bao máu đồ nhà và to mắt tiếp nó cao đó sẽ ấy cứ ở này vô đó là những chuyện đó chậm lại còn ở ví dụ con số mấy càng tít thì chấn và ta tiếp cứ này vô nè số mấy càng tít mũi hay số mấy càng tít bay mà đo hay pí hay mũi buôn mà đo thì sẽ x đo sẽ số mấy càng x chừng mũi năng x số mấy càng y gạch mũi gạch dân trong một pon nó khai cho chưa pí một pon ấy lớn đi việc buôn và buôn ở số mấy càng chứ nhưng chập pí pí số mấy càng nó bay đo sẽ ấy nhé ta lấy và ta tiếp mấy cô rút chén tôm đăng thay a cái đạo chưa chơi cái đạo p on b b chưa chơi nói cái đạo này a p đó ta cô rút chén thuật thuật cả tê cái lại năng sống khăn lơ rút đài ở đây khu lục rút cái đây sang đây khu vô rút nó vô phở hai mình năng ta chứng nhân tam mấy ca tim muối nên mấy ca tim bấy dùng đó sai ta mấy ca tim muối bây giờ cứ
PHA đo HB smart cho mùi năng H on hay smart ca tìm bấy cứ PHB đo HA PHB đo HA smart HD rồi ná ta chẳng đo sài máu H on chẳng không cả đo sài để sao vì ở toàn tốt cái gì toàn tốt cái sẽ tốt cái mà chẳng PHA đo HB smart HO đi PHB đo HA chẳng sẽ đo HA PHB bầu chân bầu PHB mà xong rồi HD bình mà như thế tôi thì mới đấy chân HA nick đỏ đà này PHB bầu nick bầu đà của ta thì đỏ môi bầu pram chứ như thế tháp pram đỏ môi đời kia tây pram mới sẽ bầu môi sẽ đỏ đời kia tây nhé như thế chân đồng bài Việt tôi thì HA mùi HB ở trong plan vì ở trong plan cái vừa bà ta sẽ post mấy cái dương bầm bạch ở nhà ấy sẽ chết ôn tê à lâu này khu bạch bê chứ chứ này khu con tham pì bên khu con tham pì này đọ pì ạch bê bông pì ạch bê bạch ra chứ nhé chứ xong mấy ca này con tham pì được ạ ta chạp ra con tham lệch pì pì ạch a con pì là buôn ạch a này đọ pì ạch bê à, này xong mà pì ạch o hàng này xe đá đọ ạch a bông pì ạch bê xong mấy đờ bô cùng bát buôn ạch á đỏ ạch á sọt bay ạch á sao nên mình con môi nó buôn đỏ môi sọt bay cái này ó hay dân con hai phi đồng bay vì bạch ạch bể và chân ôn trăng ở bầm bạch ạch á anh ấy con lại đi phi mà con mấy ca khổ nè anh ấy ạch cao rồi chân xây đài móc vì ạch ó bộ ạch đờ và to mà tiếp ở nay bà lịch bay từ nước thức hay nhạc à chân no mà ạch á bay phòng côn bà tớ phòng chạy chân màn pì đơn ạch ón buộc ạch đớ lơ bày mày đá nị ạch à khơi dùm lại ấy bà to màu dân chân hộ ạch ớn ạch bì dân chân hộ ạch bì dân thở thường mạch đất nông ca phờ anh kịch mà hôm nay vô tôi chỉ nói vinh tức vô tôi chỉ nói khơi ạch bì à ấy lớn đi dân chập đám hộ ạch bì mà đồ hộ tam nè chứ cư dân được xây hai dân dọc ạch é mà nâng pi ạch ón bột chùm mùi nâng ạch đớ lâu bấy giờ tôi chùm nu nâng nè đi xung mấy ca ti muối đi xung mấy ca ti bầy ông chăng hồ ạch bầy giờ tôi chùm nu nâng bầy úc để sao bọn này hồ nó nâng chùm nu nâng muối ạch bầy đỏ và chùm nu nâng bầy ạch bầy bột chẳng á tai bọn này chùm nu nâng muối có việc đời khi tiệm miên hay không hay là chùm nu nâng mùi chương nét khơi nhầm lại được kia tì ta và ta tiếp chắp ra không pi ạch á chương nôm ơi chương hương mùi chắc mấy ca tìm mũi cứ pi ạch á đòi bế xe mạch ồn chân mình này thay ạch á cứ ạ tờ xe tì cứ vô pi ạch ồn bụng ạch đời ní vô tôi chương nô cho nó không mấy ca tìm mùi này chắp ra không chân pi ạch á xe cứ xe tha xe tì lấy pi đấy hay chỗ này ạch á cứ pi ạch ón bột ạch đớ lợ bầy đo ạch bế mà ạch ón này mày đón lời nắng tao với tao tiếp chập đáng dân hộ ạch bầy cô đang dân hộ ạch bầy mày đấy họ hay thơ mạch đồng bầy hộ ạch bầy khởi chứ dân con bị liệt mà dân con bị liệt vô mà cho sân máu ok nhé chờ ba này cái bốn ạch ón bột pi ạch đớ lờ bảy chẳng hạn á mạch đái chắc đỏ ạch ón chúng ta đỏ ạch bê đấy mà ạch ón tóc máu dân bọt đỏ ạch bê tổ nước quên mất chân quy bàn buôn ạch ón bột pi ạch đớ lờ bảy bỏ ạch ón đi đỏ ạch ón họ đỏ ạch đi hãy đi bỏ mà đi hãy đi bỏ thằng đi đâu cái này chắc cái dòng bốc bằng mặt đỏ đỏ ạch bê bắt đầu nó bột ạch bê ok tao máu đừng đổi phía bàn vô phía bàn bầy chắc buôn ạch đỡ xe đàn mà buôn ạch ón xe đàn mà bột pi ạch đỡ xe đàn mà bay con lại đỏ ạch ón đỏ bầy ạch ón x mà ạch bầy đổi phía bàn đầu tiên chứ prám đỏ pa lơm bầy chứ dạ phía bàn bầy phát cho nên con hiếm á bầy phèm nó sai sập đồng pa
ta mẹ xem bầy chân ấy kim đó bị bay lướn á của con tư lướn á chân như dụ bay con ở cho mất trình lại bà đấy vừa ấy nòm dụ nát và ta tiếc cứ giờ xây anh bay mà anh bé hay lấy phía bay bay chân ấy sẽ buồn anh ong đó buồn anh ong tụi toàn hiệu bàn đó chân buồn anh ong đó bay anh ong sao mùi anh ong chân ấy mùi anh ong bột bì anh đờ chân mùi anh ong này hồ dây đã cho ong mẹ đấy nè ta tiếc cứ giờ xây tụi lạp mắt chân anh bê bây giờ cứ xem anh ong bột bì anh đờ lựa bầy mày đá giờ lấy nè chỉ còn này này chỉ nói bầy anh ón bột pi anh đỡ lựa bầy khơi nháy khơi anh ai bé nữ y gạch a hay gạch bầy ta hãy lấy dân bật to đó tiếp qua số mấy cá dương đó sẽ trong một play đây ta rồi sao ôn ở sau giờ chắc là khu hiện bây giờ hiện chờ định lại nắng á chứ nhưng đó sẽ trong thi bùng bạch nè chứ ôn thầu thường mấy đồng bệnh bạch ấy é của bạn bạch ấy bay của bạn này khu bạch ấy bay là sao này khu con lịch pí chứ đó pì ấy bay bột pì ấy bay bạch này chứ này khu bởi sợ ăn bạch nhưng đó sẽ ăn chênh thì dương thời việc bạch mũi đồng bệnh nó sau mũi chứ họ khơi cái này nắng ta mẹ nâng mẹ nuôi tiệt tam bay ở xong tất tam pi chứ mùi nặng buồn nhưng mà cái tí pi bây giờ cứ pi y gạch e đo y gạch b xoay gạch on đôi mình nhân đài hay mà cái tí buồn pi gạch b đo y gạch e xoay gạch d tại vì thử trong lòng á chân pi y gạch e đo y gạch b mày cái on sẽ đà lý sẽ đo y cái em ở một vành pi cái bé sẽ bốc xe một cái vành mày cái đờ à lấy chăng bạn y cái bé cái y cái e à lòng bạn y cái em lòng mơ mày cái e anh ấy thở con lịch pi ở nó của đã con lịch pi pi con đo y cái em đo đo pi cái e này bốc pi cái e bạn ta chấp đám chân con đừng lịch pi chân pi cái e đòi cái bé mày cái on sẽ đà con lấy pi cho áo máu chẳng pi con lấy đòi cái é đọ pi cái é làng bốn chẳng bốn bốn thì cái bé lấy pi con lấy cái đơ ăn pi cái đơ bông bạt máu đỏ nè lấy bạt đây nhé chẳng đòi cái bé bốn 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 thì cái bé ban bay cái bé đi bột cà đấy cái on bốn pi cái đơ bởi bởi phần con bắt đầu khóa trái chân hồi gạch bế smile gạch on bột pi gạch đớ chai chữ bầy ni score ban h e h b gạch b nơi gạch e chân nó không ca đó sẽ phần số mấy ca bộ phần số mấy ca cho ở a gì gạch cho này họ ai khơi ở này thờ họ đồng lại dòm lại ai giờ họ khơi cho nó cho phần số mấy ca đang bắt những bài khơi gạch ni đây cái này bớt sơ phần số mấy ca ngày ni vì cho y gạch ai gạch bế và nice coi gạch bế thôi giờ tôi chỉ nói chốt luôn đấy đồng bay tiên chỉ thế này hỏi gạch e bị mình đá nhưng coi gạch e giờ tôi chỉ nói đồng bay hỏi gạch bế nhé tao má dương vô y gạch bế y gạch bế mà nâng y gạch ón bột pi gạch đơ lơ bay nhé giờ tôi chỉ nói luôn nè chỉ nói nát cậu ban đấy ông ấy chỉ nói luôn mười là chỉ nói luôn pia ở mấy chữ nó lỡ này lỡ chữ nó cao mới mờ đi mấy cái tiếp pi đi mấy cái tiếp buồn á chắc này khui cho tôi chữ nó không buồn chắc miền này tha nó không mấy cái tiếp buồn cái lại nam mi cái bay à xe cứ chúng nu từ đây y cái rạch ón bột quy y cái rạch đớ lỡ bảy lại nữa á bị thay chừng nu chập đám kêu nó xây tam đang được à chắc nó áo ấy pi y gạch b y gạch b a c y gạch b cứ c y gạch o bột pi gạch đỡ lợ bầy đo y gạch e smile gạch đỡ nó ta và ta tiếp lấy pi còn chỗ pi còn y gạch o ban pi gạch o pi còn lại pi gạch đỡ ban bốn y gạch đỡ lợ bảy y gạch đỡ bằng ni mát đo y gạch đỡ đo y gạch e bằng bọc tôi nó vẫn bố y gạch e còn sẽ có chừng nào
chắc này cũng bao châu bao lang chứ phong tu ít rồi em này nắng bây giờ dân tu ít rồi em này nắng bao này tới về anh về chứ những bao tới đợi ít rồi em việc đỏ phong đỏ tới vì trên bột nè để sai dân chọn mày rồi em chứ những tu ít rồi em đâu mà này ai mà này mà đó phía bài ta cô lục thằng này cháu mà đó phía bài nó chứng cái này là y gạch e đã tệ rồi phía bài này dự bay con y gạch đơ chmát chứ như thế đọ bay gạch đơ chứng pi gạch on bộ bùi gạch đơ xây đàn mà pi gạch on bộ buôn y gạch đơ bay con này đọ y gạch đơ đọ bay gạch đơ lỡ bầy chơi gạch e đây lỡ bầy đi tu tuật ôi dạ tu tuật cả đấy y gạch on miệng mũi chứng pi gạch on á buôn đi gạch đỡ đọ bay gạch đỡ ban bông mùi gạch đỡ chứng bôi gạch đỡ này họ khai nhé y gạch e khai bằng năng thì là với má chân nồi gạch e cứ mà nâng pi gạch on bôi gạch đỡ lỡ bầy chọc nhân cây bán e miên cờ này ấy xây phép cây máu b miên cờ này ấy đó e miên cờ này h e gửi e h e họ khơi mảnh pi khẳng một nút cứ pi h on bột h đớ l bấy anh nghe nhé anh nói h e hay gửi e này pi y gửi on bột y gửi đớ l bấy nè họ con đây này cho nó bấy cứ h bấy dân họ khơi h on bột pi h đớ anh nói dân họ khơi vì mình nhân ngón á l bấy hay gửi bế mình nhấn từ này y gửi bế nè y gửi bế ạ chân mà nâng y gửi on bột pi y gửi đớ lỡ bầy hãy bên đó đó được chứ này chân được chứ này cô o đờ nế này chùm nốt é cứ pi ấy ón bột ấy đớ lỡ bấy hay pi cái ón bôi cái đớ lỡ bầy ni cô này cho nó é cho này cô này cho nó đế cứ ấy ón bột pi ấy đớ lỡ bấy hay cái ón bột pi cái đớ lỡ bầy cái này mấy đái mấy chừng nào là gì ấy đó sẽ một con số mấy kè chứ ca đó sẽ một con số mấy kè cứ đi khao thà đó sẽ một con số mấy kè tao thì bùng bạch nó ná ta ở đây thích này khổ số anh cho lòng hạt này tại trăm bản này bỏ sợ bao nhiêu chừng nào lấy rồi này comment xuống này khổ biên khổ nặng bàn hay mọi người cho mình play chơi like chơi subscribe hay xin nhà rút cần đăng nhập mới phát nằm bài bỏ được tụ bàn lòng hạt đây này group phát mấy thua chỉ riêng vào thứ ngày cho xong con